Гьуьрметлу коллегаяр, къе чи совещаниедал очередной алай вопросар ихьтинбур я: организация и проведение ГИА 2020, итоги мероприятий, посвящённых 75-летию Победы в Великой Отечественной войне, приём в первый класс, 2020-21 учебный годы и разное. И совещание, повестка дня чна башламишдалди чи фейи совещание авай тир о ходе подготовки в условиях дистанционного обучения. Муминат Аббасовна, буюр. Квез яб гузва чна. Четинзава, суварар яз хьана, 25-ни 26 выходнояр яз, гьакӀ хьайила къени пака чна кӀелунин йис акьалтӀарзава. Вири журналра ийизвай кхьинар, записар чна къени и последний югъ яз 23 май куьтягьни кӀанзава. Ну, гила кӀелунин йис чи кьуд лагьай четверть тир чаз хьанва основное дистанционное обучение. Гьикьван четинвилер чи школайрал, чи организацияй ва и дистанционное обучение четин тиртӀани, чи муаллимри, чи руководство школайрин, чи управлениедин работникри вирида куьмек гана, чна и кӀвалах кьилиз акъуднава. Заз сифтени-сифте вири и программаяр чпи корректировкаярни авуна кьилиз акъудай чи муаллимри, чи администрациядин, школайрин чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чавай и кӀвалах хьана, вучиз лагьайтӀа, чи, ну, база чаз авайди тушир, четин кӀвалах тир, сифте гьикьван четинзаватӀа чаз къвезвай зенгеррилай чаз аквазва. Вот, и сифтени-сифте чна вуч авуна кӀанзава, гьихьтин чи дегишвилер, гьихьтин месэлаяр акъвазнава чи исятда алай моментда чи муаллимрин, чи школайрин вилик. КӀелунин йис акьалтӀарнава, кьуд лагьай класс ва жезвай ОГЭ, 11 лагьай класс жезвай ЕГЭ, гьикӀ тухвана кӀандатӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьа и месэлайрал акъвазарзава. Вот кӀуьд лагьай классар аялар патал цӀинин йис чаз чизва ОГЭ-яр отменитнава. Са ОГЭ-ни амач, вири аялриз на основании вот итоговых годовых оценок эцигзава абуруз къиметар, годовой итоговый оценкаяр, ва гьа на основе этих итоговых оценок абуруз гузва чна аттестатар. Гьар са школади вичин руководстводи решением педсовета. О завершении итоговой аттестации девятых классах куьне школади, соответственно, гьа кьве педсовет гьикӀ тухузватӀа, гила онлайн къайдада тухвана, куьне акъудна кӀанзавай приказ, на основе этих приказов вири аялриз гузва аттестатар. Но са ихьтин условие авай тир, аттестат гун тавун мумкин тир, эгер итоговое собеседование фин тавунвай аял аваз хьайитӀа. Но, к счастью нашему, чаз ахьтин аялар авач. Чи аялри кӀуьд лагьай классди итоговое собеседование февральдиз къахкай, устное итоговое собеседование по русскому языку, как допуск ОГЭ, и итоговое сочинение 11-й классди къахкай, как тоже допуск к ЕГЭ, вири аялри чи зачётар хьанва. Гьавиляй чи аялриз виридаз исятда данный момент аттестатар жезва. И ЕГЭ-дани, и ОГЭ-дани. И гила ЕГЭ-диз, например, аттестатар кун патал чаз чизва, экзаменар къахкузвай расписание, но гьабур садазни аттестатдиз влиятьзавач. Вучиз лагьайтӀа вири аялриз, 11 лагьай класс куьтягьнавай выпускникризни аттестатар гузва. Са мешатвални авач. Единственный, куьне гила исятда итоговый ведомостар акъуддайла, особый контроль кахь, вот итоговый къиметар дуьз акъудун паталди. Чаз надзор и контроль гьар йисуз проверкаяр атайла, гьар йис пуд йисалай, вот проверка авурла журналар, замечанияр къвезвайда, единственный, гьи къиметар дуьз акъуд тийиз муаллимри. Например, кьуд, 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 и эхирдай кьве вад аваз акъудзава вад. Ихьтин къимет тахьун патал куьне лагьайвал виридаз, итоговый къимет акъуддайла средний арифметический акъудун. Средний арифметический акъудун паталди 4,5 гьадалай гзаф аваз хьайитӀа, округляется вот, в пользу ученика, вад яргъи жезва. Эгер 4,4 хьайитӀа, гьадаз аялдиз вад яргъи жезвач. Ихьтин месэлайриз куьне фикир це. Вучиз лагьайтӀа гзафбуру проверкаяр атана гьа вахтунда объяснять ийидайла, муаллимри лугьузва, чаз математика чизвани, чаз средний арифметический гьихьтин икӀ акъудзавай чизвач. Но им лугьудай вопрос туш, мисал туш, высшее образование авай муаллимдиз средний арифметический акъудиз чизвач, чизвачтӀа хабар кьура, но куьне контроль твах, чтобы оценкаяр объективный ядайвал, итоговые оценки. Вучиз лагьайтӀа заранее предупреждение атанвайди я министерствода, особо вот куь гъавурда кьукь ва гьакӀ чирни хьухь, исятда любая проверка атайла со следующего года, особо проверка ийидайди я гьа и период дистанта и выставление итоговых оценок. ГьикӀ эцигзаватӀа, гьикӀ заполняться журналар, дуьз ганвани аттестатар и так далее. Чтобы замечания жен тийидайвал, къемаз куь локальный актарни акъудна, соответствующий дуьздаказ гудайвал. И вири аялриз аттестатар жезвайди я. Так, следующий гила, 11 класс аттестат къахчуна, вот, кӀелиз физвайбур ЕГЭ ни къахкузва. Квез чир хьухь, ЕГЭ къахкузвайди только аялри кӀелиз физвайбуру высший учебный заведениейриз. Высший учебный заведение гьар са вузди, гьар са вуч физвай факультетди гьи экзаменар аватӀа, именно гьа экзаменар ябур къахкузвайди. Чпи выборни авунвайди икьван гагьда. Гьабурукай, ну, чи фикирдалди, вири вузра русский язык авачир са вузни авач, гьавиляй русский язык, по-моему, вири аялри къахкун лазим я. И амай вичи выборный предметар ни вуч хкянаватӀа. И вот и ЕГЭ-дин, и выборный предметар, ЕГЭ тухунин вахтни чаз икьван гагьда накь, например, чизвачир накь, вот Путина, вот президентдин совещаниедал, ада, соответственно, тухвай лагьана, 29 лагьай июндиз башламишзава чи, вот именно вот ЕГЭ-рин расписание. И гьа и процесс жезва 20 лагьай июлдалди. Гьа и кӀвалахдиз куьне фикир гана, и расписание аялрал срочно къайдада агакьарна герек я, ва и амай вахтунди 29 лагьай июлдалди гьар са аялдиз возможность це куь школайра сайтрал эциг, чи управлениедин сайтдал, МФЦ сайтдал алайди я, вот, открытие, вот, уроки онлайн, внеурочная деятельность по подготовке к ЕГЭ, гьабуру пользоваться жедайвал. Исятдани гьа тарсар чи республикадин хъсан муаллимри, опыт авай муаллимри тухванвай открытый тарсар по подготовке к ЕГЭ, гьабур алазва ДИРОД сайтдални, гьана къачуна чна чи сайтрални эцигнавайди я, вот, къуй гьабуру ишлемишрай чпи, гьазурвилиз, вот, гьазурвал акун паталди ЕГЭ-диз ва хъсандаказ вахтунда мад, чаз, вот, и выпускникар, вот, заполнение журналов. Обязательно, вот, конечно, методические рекомендации, электронный почтадизни рахкурнава, досконально гьа электронный почта и сайтрални эцигнава. Гьа, вот, вопрос и ответ. Любой ваш вопрос, гьана, ну, винел квевай гуз жеда, гьа вопросдиз гьа рекомендация жаваб. За квез, ну, гзаф ава, правда, но абур подзаголовокар галаз конкретный вопрос гуз отвечать, жаваб гузвайбур я. За квевай тӀалабда, гьабур внимательно куь почтаяр ахъайна, внимательно кӀела. Классный журналар дуьздаказ заполнять ийидайвал. И с 1 по 11 мая са записный журналди ийимир. Вот это нерабочие дни, которые объявлены были, 6, 7, 8 лагьай числояр, вот гьабурни кхьимир журналра. РикӀел алаз, ахпа за чӀурна, кхьена карантин, вот такие вещи не надо делать. И гьадалай гъейри квевай жеда журнал ацӀурдайла, за мад къе WhatsApp-дизни вегьена, и къарани вегьенвайди са шумудра, пуд вариант заполнения классных журналов. Пользуйтесь первым вариантом, гьана къалурна на, вот, правой стороне разворота, вот, листе движения, вот, учащихся. Вот, гьана кхьихь общий приказ куь школадин акъуднава, что нерабочие дни объявлены согласно, вот, на основе приказа, указа президента, гьи йикъар ятӀа, просто на развороте журнала правой стороны. А гьар са предметдин страница ацӀурдайла, гьана, вот, и числояр карантин я лагьана кхьин герек туш. Только куьне гьи къайдада ацӀурзавайтӀа куь журналар, тема кхьена, и число, дата, тема и домашнее задание, гьакӀ заполнять ая. А журналдин правой стороны развороте пишите только, вот, какие дни нерабочие и основание, приказ, исходящий приказ от образовательной организации. Мад журналар ацӀурдайла корректировка я лагьай тир чна рабочий программаяр обязательно, вот за счёт чего корректировка авунвайди куьне гьама, текущие проверочные работы, и вот сокращатьна кӀанзавай тир, повторениедиз ганвай темаяр сокращатьна кӀанзавай тир, вот, тяжёлые темаяр туна, регьят темаяр объединять авуна кӀанзавай тир. Но в полном объёме вири рабочий программа хьана кӀанзава, куьне реализовать авуна кӀанзава. Если аваз хьайитӀа, вот, например, куьтягь тавуна, программа сефер амукьнаваз хьайитӀа, вы имеете право, школа, вот, гьи классди вуж гьи ятӀа, акъудна приказ, вот это продлить до 30-го числа. Куь школа. Гьахьтин школа я чаз, например, Махачкъалади са шумуд школада а процесс, икӀ приказ акъудна местный вичи школади до 30-го продлили. И отставание авайла программада, агакь тийиз хьайитӀа. А так, гьатта амайбуру чна пока куьтягьзавайди учебный год. Гила внеурочная деятельность, вот, тухузвай по подготовке ЕГЭ, куьне гьа кӀвалах квез жеда продолжать ийиз онлайн, WhatsApp-да и так далее, выпускниками 11 классов и именно ЕГЭ хкудзава. Информация гьеле ава чаз про медалистов. Вот именно единственный чаз ихьтин неточный информация авачир кӀвалах гьа им я исятда медалистриз, ну вот, на основании чего, гьи гуда постановление акъатда лагьайди я правительстводи, министр образованияди, пока гьелелиг авач. Но чаз чизва медалист хьун патал адаз вирида вадар хьана кӀанзава, вири ругуд учитывают, ну, шесть, можно сказать, оценок. Кьве полугодовой и годовой за 10-й класс, и кьве полугодовой и годовой 11 класс. Общий сложить авуна средний арифметический и сумму делить на шесть. ИкӀ акъудзавайди я, проверка ийизва надзор, контроль, гьа къайдадиз, если дуьз ганваз хьайитӀа. Если, ну, главное, смотри, исятда куьне гзафбуру ванер къвезва, къиметар хкажзавалда бязи муаллимри четвертнояр и так далее, полугодовояр за то, что вот экзаменар амач и так далее, гьакӀ физвайди къиметар лагьана. Но ихьтин кӀвалах куьне исправленияр авуртӀа, квез чизва, это будут проверки за эти исправления, вот администрация школы гьада жаваб гудайди. ГьакӀ хьайила исправленияр ийиз тамир, къиметар дуьздаказ, ну, акъудиз тур. И ещё ЕГЭ тухудайлани условия создавать авун кӀанзава пунктуни, вири, вот, эпидемиологический обстановкадиз килигна, вот, вири защитные средства къачуна кӀанзава, и один русский язык самый ихьтин массовый экзамен тирвиляй гьам кьве юкъуз тухузва, это 2-го, 3-го июля, и кьве юкъуз, вучиз лагьайтӀа аудиторияра массовом количестве 15 кас ацукьарзавач, там где-то пять, может, даже, ну, от пяти до девяти человек, гьакӀ. Расстояние 1,5 метра аваз гьар са аялдин арадик, да. Ну, в основном ихьтин месэлаяр чи вилик аквазма. Выпускники прошлых лет, если куь базада аваз хьайитӀа, ганва. Гьабур и сара, например, мартдиз сдаватьна кӀанзавай тир, цӀи ахьтин положение амачиз, и дистанционное обучениедихъ галаз, вирусдихъ галаз, коронавирусдихъ галаз им отменитьнавай тир. Гьа аялрини исятда виридахъ галаз сдаватьзавайди. Ни вуч экзамен хкянаватӀа, гьа периодди, гьа юкъуз фена экзамен сдаватьна кӀанзава. Очень ихьтин гзаф тӀалабзава квевай расписание, вот прошлых лет аялри гьабурални агакьун, вучиз лагьайтӀа гьабурни куь выпускникри, куь школадин. Гзафбур амукьзава вне поля зрения, гьабур чир хьанвач, геж хьанва. Чухсагъул, Муминат Аббасовна, мад куьне лагьайвал, и вири методический рекомендацияяр куьне сайтрал, электронный почтайризни вегьенва школайриз, тӀалабда чи руководителривай гьана менфят къачуз. Чи Малавди Абдулгьамидович, квез ван къвезва? Зи ван къвезва квез? Буюр, кьвед лагьай вопрос повестка дняда куь тир. Итоги мероприятия. Воспитательный кӀвалах икӀ фена чаз. Чухсагъул, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу чи коллегаяр, сифте нубатда заз квез алукьзавай и синифдин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь кӀвалера шадвал, бахт, берекат артух хьурай. Гьуьрметлу коллегаяр, квез виридаз малум тирвал, цӀинин йис чи гзаф важиблуди хьана, Ватандин ЧӀехи дяведин гъалибвилин 75 йис. И вакъиадиз башламишзавай кьуьлуьн пландин бинедаллаз управление образованиядин чи школайра ва ясли-бахчайра гзаф мярекатар кьиле фена. Санлай къачур вахтунда чи аялри школада авай 30 конкурслай артух конкурсра иштиракна. Гьадалай гъейри акцийра иштиракна: «Блокадный хлеб», «Георгиевская лента», «Сирень Победы», «Бессмертный полк онлайн», «Районный бессмертный полк», «Письмо Победы» ва масабур. Лагьана кӀанда хьи, республикада кьиле фейи конкурсрикай виридалай важиблу ихьтин чӀехи конкурс хьанва «Золотые правила нравственности». Организатор тир и конкурсдин Министерство по делам религии. И конкурсда Южный территориальный округда кьиле фейи мартдин сифте кьиле фейи 1 — 10 мартдин арада Дербент шегьерда кьиле фейи конкурсда чи райондин 15 школади иштирак авуна. Лугьун лазим я хьи, им еке зегьмет я чи школайрин руководствойрин. Вучиз лагьайтӀа и 15 школада, гьар школада аял Дербент шегьердиз тунва руководство школади. И конкурсдиз гьазур жедай вахтунда са лек пук гьазурун патахъай аялри, муаллимри, диде-бубайри гзаф зегьмет чӀугуна. Гьаниз килигна заз и 15 школадин руководствойриз еке тир чухсагъул малумат гуз кӀанзава. И школайрик акатзавай чи Агъа СтӀалрин юкьван школа, Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школа, Герейхановский сад лагьай нумрадин школа, Герейхановский кьвед лагьай нумрадин школа, Сикская школа, Асулкуьрин сад лагьай нумрадин школа, Уркенский сад лагьай нумрадин школа, Новомакинская средняя школа, Новопоселковая средняя школа, Арбистайская средняя школа, Сардаркентская средняя школа, Шаркентская средняя школа, Смурская средняя школа, Мирская средняя школа ва Юхаристайская средняя школа. Квез чухсагъул, аферин. Лагьана кӀанда, и конкурсдин бинедаллаз нетижаяр кьабулай вахтунда кьве школа чи финалдиз акъатнава, Агъа СтӀал Къазмайрин ва Цмурин, и ва вад школадикай призёрар хьанва. Абурун арада, призёррин арада Ортастайская средняя школа, авазва чи Сардаркентская средняя школа, Цмурская средняя школа, Герейхановская средняя школа. И школаяр чи хьанва призёрар. Санлай къачур вахтунда и конкурсда участие профессионалистри вахтунда чи 2203 аял муаллимар кваз иштираквал авунва. Им лагьай гаф хьи, саки 50% агакьна, чи общее количество аялар кьван вахтунда школадин участие хьанва аялрин. Имни заз чиз еке ихьтин кӀвалах я школадин. Идалай гъейри, и конкурсдилай гъейри, чаз чи всероссийский конкурсар, всероссийский проект «Бессмертный полк онлайн». 508 аялди чи иштиракнава, регистрация. Районный «Бессмертный полкда» чи 600 аялрихъ агакьна регистрироваться. Квез ам 9 майдиз телевизордани акуна. Кьвед лагьайди, флешмобра социальных сетях, скажем, аялар, муаллимар. Флешмоб в социальных сетях «Литература Победы», 520 аялди, муаллимри иштиракнава. «Наследники Победы» флешмоб, 141 аялди, муаллимар иштиракнава. День единых действий, посвящённый 70-летию Победы. Помним, герой в моей семье, города-герои, пионеры-герои Советского Союза. И конкурсда чи 100 аялди иштиракнава. Всероссийский проект «Судьба солдата», 130 аялди иштиракнава. Участие в акциях «Волонтёры Победы», «Георгиевская ленточка». Има всероссийский конкурсда иштиракнавай аялри, 215 аялди иштиракнава. Волонтёры Победы, Письмо Победы, вишни яхцӀурни ирид И общий чна къачурла, зал анайвал 550 кас иштиракчияр хьанва чаз и всероссийский конкурсра. Идалай гъейри заз лугьуз кӀанзава и общий рейтинг таблица пуда чна, чаз ихьтин школаяр, и таблицадин, чна и куь школа лап хъсан рейтингдалай 123 баллдалай виниз акъатнавай баллар школаяр кьур вахтунда чна атанва ихьтин рейтинг таблицада: Куркентская средняя школа номер 1, Ортастальская средняя школа, Шакастальская средняя школа, Шакасталь-Кармалярская средняя школа, Ахцовая средняя школа, Герейхановская средняя школа номер 1, Герейхановская средняя школа номер 2, Цмурская средняя школа, Юхадистальская средняя школа. Лагьана кӀанда, если чна аялрин кьадар оценка содержания ина чавай добавить жезва ихьтин бицӀи школаяр, ихьтин хъсан юкьван школа, Испикрин школа, Сардаркентин юкьван школа. И школайрин бицӀи Лагьана кӀанда, и всероссийский конкурсдин итогар, вири конкурсдин чаз гьеле акъуднавач, чаз гьеле чир хьанва конкурсра чаз пуд всероссийский конкурс и республиканский конкурс кьур вахтунда чи пуд школадиз местояр хьанва, сад ва кьвед лагьай школа. За куь фикирдиз гъизва и школаяр: Герейхановская средняя школа номер 2, Абдулвагапова Зейнаб Алибековна, кьуд лагьай классдин руководитель ва кьуд лагьай класс, всероссийский конкурс «Правнуки Победы», конкурс педагогического мастерства, и классди кьунва чи сад лагьай чка. Им еке нетижа я, за мубарак ийизва и школадиз. Кьвед лагьай, чаз республиканский конкурс хьанвай тир, театр, республиканский конкурс «Песни, стихи Победы нашей». Ихьтин школада, и Ортастальский юкьван школадин Шагьбазова Самирадиз кьвед лагьай чка хьана. Мубарак. И пуд лагьай, Куркентский средняя школа номер 2, конкурс военно-патриотической песни «Наследники Победы», всероссийский конкурс, номинация «Дуэт», песня «Журавли», и первый классдин Бутаева Асия къалун кьунва ибуру сад лагьай чка. Имани еке нетижа я аялрихъ ва муаллимрихъ хьана. Мад сеферда заз еке тир чухсагъул муаллимриз ийиз кӀанзава. И вири чи школайриз, лагьана кӀанда, 75 йисан гъалибвилин къаршидиз, и вири 41 школадини вичин иштираквал къалурнава. Абурукай гзаф еке тир ихьтин хъсан активный участие хьанвай 26 средняя школа, за инал лагьайвал, рейтинговый таблицада акъатнавай школаяр выделятьнава. Муькуь конкурсра чи алакьунар къалурай школаярни лагьанва. Мад сеферда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Умуд кутазва за мад и всероссийский конкурсдин, и республиканский конкурсдин итогар подводить жезмайди я, чи аялрихъ, чи муаллимрихъ мад еке ихьтин дережа. Периодда дистанционное обучениеди чи муаллимри, чи классный руководительри, диде-бубайри иллаки зегьмет чӀугунва. Нетижаяр чна кьада, и куьне къалурайвал инал хъсан гзаф результатар къалай школайриз чна чи патарни ихьтин чухсагъул администрациядин патарни, Нариман Шамсудиновичани чаз гьахьтин ам ганва тапшуругъ, чна абур отличаться хьайи школаяр поощрятьда. Мадни сеферда и кӀвалахдай чухсагъул. Пуд лагьай вопрос тир, гьуьрметлу юлдашар, приём в первый класс. Гьуьрметлу коллегаяр, диде-бубаяр. 2020-2021 лагьай йисуз учебный годдиз заявленияр кьабулнава чна 734 аялди. Гьа има 2019 лагьай йисуз ибурун кьадар тир 699. И кӀвалах мадни давам жезва до 5 сентября. Вучиз лагьайтӀа заявленияр кьабулнавайди 6 йисни 6 варз хьайи аялрин. Дети, не достигшие к 1 сентября возраста 6 лет и 6 месяцев, должны пройти комиссию, психолого-медико-педагогическую комиссию авайди я. Чна чи районда приказдалди врач-педиатрни ква анук, са школьный психологни ква, методистни ква, зунни кваз приказ ава, комиссия авайди я. Чи первое заседание чна наметитнава июндин эхирра. Ну, чун килигда, и обстановка гьикӀ хьайитӀа, ам чавай переноситни жезва. Гьаниз килигна и первоклассникрин кьадар генани артух жеда чаз. Гьелелиг чаз атанва 19 арза. Ахпа идалай гъейри заз квез лугьуз кӀанзава, и гьар йисуз 100 сятиникай ибарат тир программа авай тир, чна первоклассникар танишарзавай тир, предшкольный подготовка лугьузвай тир. И обстановкадиз килигна чна и кӀвалахни августдин вацра давамарда. Журналриз куьне фикир гана кӀанда, Муминат Аббасовнади квез лагьанай, ам дуьз ацӀурна, иллаки фикир гана кӀанда чи особого образца аттестат гузвай аялрин нетижайриз. Къиметар объективно хьана кӀанда. Соответственно, дуьз журналарни ацӀурна, ошибкаяр квачиз, сентябрдилай къведайди проверкаяр, квез чизвайди я, Аббасовнади лагьана, за ибур тикрардач. Амай вахт, гьуьрметлу коллегаяр, ишлемишна кӀанда, вири къуватар эцигна, чи ЕГЭ ахкузвай аялриз куьмек гудайвал. ЦӀийи йисуниз кӀелуниз гьазурвал авун патал, заз чиз вири школайра майдин вацра предварительно распределение ийизвайди я сятер. ТӀалабда тарификационный списокар къайдадиз гъун. Къайдадиз гъун вуч лагьай гаф я? Вичи адет тирвал, муаллимдиз вичи положенный тир ставка, полтора ставка, если маса нагрузкаяр гвачиз хьайитӀа, гьадалай алава яз сятер гваз цӀийи кӀвалахнава. За инал Нариман Шамсудиновичаз гаф гайиди я, что августдин вацра чна ина порядок твада. И патал вуч авуна кӀанда? Куьне зал, чал, управление образованиядиз, куь школада авай вакансияр вири агакьарда, гьабур чна эцигда сайтдал, гьабур чна гуда соцсетризни и, соответственно, гьадал кӀвалахда. Мад сеферда тикрарзава, руководителар, квехъни касается я, квез чизвайди, квез гьикьван сятер положенный ятӀа, гъвечӀи школайрани тӀалабда семейный подрядар акъвазарун. Пуд лагьай вопросда, ина чна квез тӀалабур тир дистанционное обучение хьайила, электроэнергия, газ эконом авун тӀалаба. Исятда чна акт сверкаяр гъиле кьунва, за квез анал лугьуда, электросетризни фена, куь мад сеферда сверка авуна, перерасход хьайи руководителар привлекать ийида я к дисциплинарной ответственности. Ктабрин патахъай лагьайтӀа, накь чун мин чи образование, наукадин специалистдихъ галаз по гьар са классдай сверка авуна потребность в учебниках и заявка тестикьарнава. Чаз обещатьнава ктабар хкведа лагьана. ТӀалабда куь гуьзчивал хьана, ктабар пайдайла хизанар, ихьтин малоимущий хизанар учитыватьна гана ва ктабар хуьнни гуьзчивилик классный руководителрини хьана кӀанда. Гьуьрметлу коллегаяр, исятда майдин вацра пуларни къаяна, интернет квачиз мумкин я геж хьун. Къведай неделяда августдин первый потокдин отпускноярни жеда, зарплатаярни. ТӀалабда кумай налогар, задолженностар погасить авун. Дистанционное обучениеда вири муаллимриз уже чир хьанва, телефонрихъни кӀвалахиз, кӀваляй экъечӀ тавуна, и налогар квехъ вуч куматӀа вири куьтягьна, гьам куь контрольдик хьуй. Психологрин чпи кӀвалах тухванва, анализни зав гъанва, гьуьрметлу коллегаяр. Ну, зун акьван и кӀвалахдал рази хьанач. Вучиз лагьайтӀа гьабуру чпин пай, гьабуру квез куь къуллугъда акъвазна кӀанзавай тир, квез куьмек гана кӀанзавай тир. Авур школаярни ава, гьабурни чна къейдда, и вопросдал чун мад хкведа. Исятда чи гъиле авазва, маса программада чаз авайди я, температурный режимда чна 11 школа кутазва, гьа документар гъиле кьазва. Куь фикирда аматӀа, са бязи хайи гатуз Нариман Шамсудиновични, Гьамидуллагь Исмаилович галаз чун, допустим, Юхаристал, Арсланстал, Ашагастал, Герейханован школайра шей тир, гьанал куь завхозри, куь вилик эцигай тир задача. Вот куь технический паспортра авач поэтажный схемаяр. Гьам са четин кӀвалах туш, архитектурный институт кӀелун герекзавай туш гьам патал. Квез пудкъан муддатда вири школайра чи ахвадиз, Рамазанова, специалистдал агакьарна кӀанда гьа поэтажный план-схема. Идалай гъейри тӀалабда и сайтдиз чи фикир гун. Квез чизва чна исятда гьикӀ кӀвалахзаватӀа дистанционный формада. WhatsApp-диз хквезвай информация чаз министерстводай я, чазни вахтар къалурнавайди я, чи бязи гьуьрметлу директорри суткайрални гьадаз килигзавач. Ахпа акъвазна-акъвазна, багъишламиша куьне, гьа и замечание авун мажбур ийизва, кьве къалай гьана са видео или са герек авачир са затӀ ракъурзава. Чи группа руководителей образовательных учреждений им язва только кӀвалахуниз менфят шейэр, чаз чи лазим шейэр акъудун паталди. И эхирдай за квез ихьтин са тӀалабун ава, им чи ам я, истемишуни министерстводин лугьузва, и сувар алукьзава, чи мусурманрин хъсан суварикай чна вил алаз акъвазнавай сувар я. Ну, тӀалабда гьа сувар дистанционно лугьуйвал, и гъвечӀи кругда жуван хизанда отмечать авун, ихьтин массовый кӀвалахар тавун, къе за зи обращениени квез группадизни сайтдални акъудда, гьахьтин обращенияр тӀалабда куьне куь образовательный организацийрин сайтдални, куь WhatsApp-райни вири диде-бубайрал, аялрал агакьарун. Что касается выпускников прошлых лет, вот, есть дети, которые должны пересдать математику базовую. В этом году вроде математику базовую сказали, не будет проводиться. А что делать выпускникам прошлых лет? Могут они пересдать математику? Гьа и ада патахъай са выпускник зи кьилив атанва, Жасмина Камиловна. Я связывался с РУЦОИН руководителдихъ галаз. Гьада лагьана, ближайшие дни точно жаваб квез чна агакьарда лагьана. Скорее всего, чаз ихтияр гуда хьтинди гьадаз документ гудай. Вучиз лагьайтӀа математика базовый цӀи куьне лагьайвал квач. Ну, за вуч хтана хьайитӀани чна квез дихнен лагьай тир, куь группадизни вири школайрал чна агакьарда. Спасибо. Ещё есть вопрос. Ага. Если ребёнок выбрал несколько предметов, выпускник, и сейчас решил не сдавать их, он же может не ходить, не сдавать? Да, да, пусть не сдаёт. А если он выбрал профильную математику и сейчас тоже передумал сдавать, тоже может не сдавать, да? Да, тоже может не сдавать. ЕГЭ будут сдавать в пунктах сдачи, не в школах. ЕГЭ будут сдавать в пунктах проведения экзамена. А средства защиты кто должен приобрести для выпускников? Это мы приобретём. Чаз куьмек гузвайди я, чи къвалал алайди я, гьамиша управление образованиядиз ваъ лагьай туш, и сарани чи администрацияди, гьакӀ хьайила чна герек абур ам ийида. Да. Так, а бланки аттестатов когда можно будет получить? Я, за къе зенг авурди я, гьелелиг авач, чна чи заявкаяр гьазурда, хкизва, йикъарани ганвайди я, куьне школайри хкутунва, абуру электронкадай ракъур, гьелелиг нарочно хтун тавуртӀани жеда, чи заявка гьазур хьанвайди я, тӀалабда единственный бланки особого образца, девятый классдин, дуьз контрольдик кваз, дуьз къвезвайбуруз гун патал. ГьакӀ хьайила заявкаяр электронкадай ракъурда ганвайбуру, мы ждём, ана абуруни чпин, ана процедураяр ава, гьуьрметлу коллегаяр, аукционар, абур квез чизвайди я темаяр, абуру чпи обещатьна, вот, яргъалди вегьидач, вахтунда агакьарда. Чна са югъни гежар тавуна хтана квез гудайди я. Ада патахъай куьне фикир мир. Юлдашар, чна цӀи 20 лагьай йис, 2020 лагьай йис, 2019 лагьай 20 лагьай йисан кӀелунин гьерекатар четин гьалара хкузва. Квез аквазва хьи, и тӀегъуьндин арадал гъанвай четин гьалара ахкузва чна, акьалтӀарзава чна йис, ахкузва чна экзаменар, гьана вичин къайдаяр ава, а къайдайрихъ галаз куьн танишарнава. Гьелбетда, четин хьанва чаз виридаз. Гьа са вахтунда ОГЭ-рин патахъай, гия, ЕГЭ, кьезилвилерни авунва чи аялриз, диде-бубайриз. И месэлаярни квез чизва. Гьукуматди квез, муаллимрин зегьмет гьисаба кьуна, диде-бубайрин фикирар фикирда кьуна, четинвилер арадал атанвайди фикирда кьуна, бегьем кьезилвилер авунва чи аялриз ва диде-бубайриз. кӀелунин йис акьалтӀарунин жигьетдай. Амма са вахтунда чаз хьанвай нетижаяр и кӀелунин йисан чна вири эверна кӀанда. Чна цӀийи кӀелунин йис акьалтӀарайла, гьа йис алукьайла, 1 лагьай сентябрдиз яни, хьайи чирвилер ахтармиш хъувуна кӀанда. Идалай гатӀунна кӀанда 1 лагьай сентябрдин кӀелунин йис. Лагьана кӀанда хьи, и къайдада тарсар тухун им адетдин къайда туш. Има чарасуз хьанвай гьалар язва. Квез чир хьухь, вирибуру лугьун ийизва, гьакимрини, чи гьукуматдин, президентдини, чӀехидани, регьбердини. Им вири адетдин къайдадихъ галаз къведач, им вахтунин, дистанционный кӀелунар вахтунин месэлаяр я лагьана. Яни им адетдиз элкъведач, ибур вири вахтунин гьалар я. Гьа и къайдада зегьмет чӀугунвай вири муаллимриз, район управление образованиядин дирекциядиз, диде-бубайриз заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Эгер квелай алакьнаватӀа, гьа и варцара аялрал савад, марифат, чирвал, тербия агакьариз хьанватӀа, квез чухсагъул, аферин. Чаз аквазва муаллимри чӀугвазвай зегьмет, чаз аквазва школайри чӀугвазвай зегьмет. Чаз гьа и культурадин мярекатрайни къалурзава чи аялрин гьунарар, чи муаллимрин, воспитателрин, аялрин бахчайрин гьунарар. Ибур, гьелбетда, чи образованиедин лайихлувилер я. ЕГЭ-дикай са ихтилат хъийин-хъийин, инал куь гъавурда туна вири гьерекатрин. За чидай гьалда район управление образованиеди квел вири ацалтзавай четинвилер, арадал къвезвай суалар, арадал къвезвай месэлаяр вири кьилдин къайдада агакьар хъийида. Гьар са дегишвал гьукуматдин жигьетдай, гьукуматди кьабулнавай къарар, гьабур вири гъавурда кьадай чӀалал, дуьз чӀалал квел агакьар хъийидайдал са шакни алач. Амма куь жавабдарвал, гьуьрметлу директорар, артухарна кӀанда. Квез ина гузвай буйругъар, куь вилик эцигзавай месэлаяр жавабдарвилел гьялна кӀанда. Са бязи вахтара чаз аквазва, ракъурай тапшуругъарни кваз кьазвач, фикирдиз къачузвач, тамамдиз гьялзавач, ери аваз гьялзавач, икӀ хьана кӀандач. Иллаки и шартӀара, и четин шартӀара, тӀегъуьндинни стӀалжемдин къармахра гьатайла чи халкь, и шартӀара чи мадни къуватар сад авун лазим я. Куь вилик жергейра хьана кӀанда и жигьетдайни. Вилик жергейра чаз куь дяведиз экъечӀна кӀанзавач и коронавирусдихъ галаз. Чаз кӀанзавайди сад я. Гьа авай гьалара, авай къайдайра аялрал чирвал агакьарун, тербия агакьарун ва гьарда вичи вич хуьн. Куь аялар хуьн, диде-бубаяр хуьн, абур гъавурда тун, гъавурда твадай кӀвалах тухун. Исятдани тӀегъуьндин гьалар куьтягь хьанвай туш, гьеле вини дережадиз чугакьнавай туш. Исятдани чна и кӀвалахриз артух фикир хгун хъувуна кӀанда. Гьаниз килигна, вири ина лугьузвай келимаяр, вири ина лугьузвай ихтилатар гьар са касдал лазим тир чӀалал агакьарна кӀанда. Муькуь патахъай, юлдашар, инал къарагъарнавай муькуь месэлайрин жигьетдай. Гьелбетда, чаз аквазва, и культурно-массовый мярекатрикай рахайла, чавай гзафбур тухуз хьаначтӀани, и халкь гзаф кӀватӀ жезвай, аялар кӀватӀ жезвай мярекатар тухуз хьаначтӀани, амма вири пландик квай мярекатар гьа и къайдада, онлайн къайдада чна тухванва. Иллаки заз и флешмобар лугьуз кӀанзава. Чаз акунва муаллимар, чаз акунва чи воспитателар, чаз акунва чи аялар, гьабурун гьунар. Зарафатсуз им куь зегьметдин нетижаяр я. И жигьетдайни квез чухсагъул. Са шакни алач, вири лайихлу хьанвай школаяр, аялрин бахчаяр ва кьилдин инсанар, кьилдин муаллимар, воспитателар, гьабур чна къейдда. И жигьетдай куь фикирар, куь меслятар агакьар район управление образованиедал. Гъалибвилин суварин къаршидиз тухванвай мярекатар хъсанди хьанва, чухсагъул, аферин. Амма и гъалибвилин суварихъ галаз алакъалу тир рикӀел хуьнин ва баркаллувилин йис акьалтӀарнавай туш. Парадрин месэлаяр, чна гъалибвилин сувар къейдунин месэлаяр акьалтӀарнавай туш. Чун месэлайрал хквен хъийизвайди. Куьне тухванвай Бессмертный полк, гьадаз талукь яз лугьуз кӀанзава заз, Бессмертный полк гьам дуьзар хъувуна кӀанда, ани гъалатӀарни кума. Исятда муьгьлетдин вахт арадал къвезва, пуд вацра куьне ялар яда. И мумкинвилерикай менфят къачуна, за тӀалабда квевай, школайрин директорривай, аялрихъ галаз санал, гьар са хуьре Бессмертный полкарин информацияр кӀватӀун, гьар са иштиракчидикай, Ватандин ЧӀехи дяведа хьанвай, фронтда чпин чан ганвай, хтанвай Ватандиз зегьмет чӀугунвай, гьар са школада чпин хуьруьн жемятдикай, дяведин иштиракчийрикай хьана кӀанда малуматар. Им квез и пуд вацра гузвай тапшуругърикай са тапшуругъ зазни гуз кӀанзава. ВучӀ лагьайтӀа сентябрдиз чна Бессмертный полк ва Гъалибвилин суварар къейд хъийидайди я гьукуматдин дережада. Яни гьукуматдин дережада чна къейддайла, райондини и месэлаяр, и мярекатар кьилиз акъудун лазим я, кьиле тухун лазим я. Им сад. Кьвед лагьайди. Исятда муьгьлетдин вахт арадал атайла, майишатар куьн школайрин, бахчайрин гадармир. ЭчӀелар ва маса ихьтин майишатдихъ галаз алакъалу тир багъ-бустан, гьабур хуьх, ани иесивал я, тарариз дарман язавайдини, керки язавайдини, вири кӀвалахар квез залай хъсан чизвайди я, куьне чӀугунвай зегьмет гьакӀ фин тавун патал, бад гьава я, гьабурун иесивални ая. Куь вилик эцигнавай майишатрин муькуь месэлаяр, экверин, газдин, лимитрин, ибурукай зун рахадач, гьабурун иесивал ая. Эгер квехъ гъалатӀар кваз хьайитӀа, куьне аявал тавунваз хьайитӀа, куьне и кӀвалахрин иесивал тавунваз хьайитӀа, гьелбетда, чун мажбур жеда квез жаза гуз. За ачух лугьуз кӀанзава школайриз ва амай образовательный организацийриз, вири чи гьукуматдин акъажунра, конкурсра иштиракнавайбуруз, Дагъустандин жуьреба-жуьре рекьерай конкурсра иштиракнавайбуруз ва районда иштиракнавайбуруз, гъалибвал къачунвайбуруз ва призёрриз. За мад лугьуз кӀанзава, куь кӀвалахдиз чна къимет гуда. Куь меслятар агакьара район управление образованиядал. КӀвалах ийизвай инсанризни чна, гьелбетда, лазим тир къимет гуда. Мярекатар мярекатар я, амма образованиедин ери, тарсарин ери, авайвал лагьана кӀанда, вири муаллимривай са къайдада тухуз жезвач. Чаз и дистанционный гьерекатар тухудайлани акунва, чаз адетдин тарсар тухудайлани аквазва. Зи лап, за квевай кӀевелай истемишзава, директорар, гьуьрметлу юлдашар. Школайра ачух тарсар тухваз, кьулухъ галамай, гуьгъуьнамай муаллимар вилик хкажиз, гьабуруз, гьабурун ери тарсарин артухариз сад-садаз куьмек гуз хьухь. Район управление образования тешкилнавай гьар тарсарай ассоциацийрин кӀвалахриз фикир це. Дидед чӀалай гатӀунна, математикадал хкечӀна. Чна фикирзавай тир и йисуз жуьреба-жуьре рекьерай олимпиадаяр тухуда лагьана. Историяда, химияда, математикада, физикада. Чаз авай тир мергьеметлу инсанар куьмек гудайбурни. Амма и тӀегъуьндин гьалар арадал атана, апрелдиз, майдиз тухузвай тир, ибур акъваз хьана. Амма кӀвалай гаф туш хьи, чун и месэладал хкведач. Хкведа, и месэлаяр гьялда, куьмекарни гуда, иштиракни ийида. Амма акъажунра, ихьтин мярекатра чирвилерихъ галаз алакъалу тир иштирак тийизвай школаяр, гьелбетда, абуруз чна дуьз къиметни гуда. Чаз ахьтин школаяр герек авай туш акъажунра иштирак тийизвай, олимпиадайра иштирак тийизвай, чпин гьунар, аялрин чирвилер къалуриз тежезвай. И кӀвалахдизни куьне фикир це. За куь фикир желбзава малокомплектный школайрал. Гьуьсейн Абидинович, гьабурузни куьне фикир гана кӀанда. Са ихтилат за мад лугьун, за авай гаф лагьайтӀа, за и гаф лагьай туш, за фикирзава район управление образованияди ва дополнительное образованиедин организацийри чпин меслят гъида лагьана. Гзаф чкайра Дом детского творчества и тӀегъуьндин азарди женгинизни экъечӀнава. Гьи жигьетдай? Ава муаллимар, жуьреба-жуьре кружокар, секцияр тухузва. Аялрихъ галаз санал, гьа иллаки маскаяр, вири авайди школайра, швейный машинкаярни авайди, вири авайди, кӀвалерани авайди. Амма гьайиф хьи, гьич са секция, кружок тухузвай, домоводство ва маса ихьтин кружокар авайди, диши аялрихъ галаз алакъалу тир. Гьич садани кӀвалах авунвач. Гьелбетда, Дом детского творчестводилай зун лап нарази я. И меслятар за къалурна кӀанзавайбур туш, и меслятар куьне гъана кӀанзавайбур я. Гьа са вахтунда квевай къазанмишизни жезвай тир. Чаз мумкинвал ава квевай маскаяр пулунихъ къачуда. Авунач хьи, авунач. Им куь кӀвалахдин зайифвал я, им куьне и кӀвалахдиз фикир тагун я, им вуч кӀантӀани хьун лагьай гаф я. Гьелбетда, и зи наразивал зун къалуриз, заз чара авач къалур тийиз. Волонтёрриз кьилдин чухсагъул. Вири мярекатра иштиракзавайбур я. Молодёжный парламент квехъ галаз алакъалу тир, чухсагъул. И флешмобрикай рахайла, гьелбетда, мад сеферда за лугьузва, аферин, баркалла. Амма гъалатӀар квачиз туш. Гафар сивяй акъуддайла, гьам дидед чӀалал, гьам урус чӀалал, муаллимри фикир гузвай хьтин туш чпин аялриз. Зун амай месэлайрикай рахадач. Куь вилик инал эцигнавай истемишунар Роспотребнадзорди, пожарный инспекцияди. Школайрин къене, аялрин бахчайрин къене квевай гьял жезвай месэлаяр ава, чарарин, документар гьазурунин, схемаяр гьазурунин. Зун муькуь пуларихъ галаз алакъалу абурукай рахазвач. Эгер абур куьне гьял тавуна, чаз а службайра, надзорный, контрольный службайра предписанияр атайтӀа, куь тахсир яз, зун мажбур жеда а директорар азадиз кӀвалахдивай. И кӀвалахни куьне фикирдиз яхъ. Куь вилик пуд варз ква, цӀийи кӀелунин йисуз чна кам вегьин лазим я, гьазурвал акун лазим я, махсус комиссиярни тешкилнава, чавай жезвай вири куьмекар чна школайриз, яни образованидиз гузва, ишлемиш дуьз къайдада. Ва эхиримжи месэла, юлдашар. Инал куь заявкаяр агакьарнава. Гатун вахтунда чун алахъда куь заявкаяр гьялиз. Чна авай гьал образованидин правительстводални агакьарнава. Квез аквазва, эхиримжи йисара дегиш жезва гьалар. Исятда тӀегъуьндин гьалар арадал атана, тӀимил кьван чи экономикадиз Дагъустандин лап тӀимил кьван ваъ, лап кьецӀ ганва. Гзаф программайрикай Дагъустан хкатӀнава, вучиз лагьайтӀа программайриз серфна кӀанзавай пулдин такьатар харжзава и тӀегъуьндихъ галаз женгиниз. Гьа жигьетдай райондизни зарар тахьана жеч. Амма са вахтунда районда образованидин материально-технический база хкажун патал чӀехи дегишвилерни хьанва, хъжезва, жеда. ЦӀи лагьайтӀа, Алидхуьруьн школа квез акунва, куьтягьнава, ам 1 лагьай сентябрдиз чна ачухдайвал я, мартдиз ачухиз кӀанзавай тир. Кьве школа гатӀунда мукьварал эцигиз, Алкьвадрални Агъа СтӀал Къазмайрал. ЧӀехи школаяр, алай девирдин истемишунрихъ галаз кьадайвал эцигзавай школаяр. Куьлуь месэлайрикай рахайтӀа, Точка роста Кьасумхуьрел кардик катда. Инал Гьуьсейн Абидиновича лагьанвай чимивал ва маса школадин месэлаяр гьялун патал за муьжуьд школа фикирзава, 11 школа акатнава, акатун лазим я. 100 школадин проектдикни чна ганва заявкаяр. Ибур вири мергьеметлу инсанар авачиз жедайбур тушир, мергьеметлу инсанри, мергьеметлу карханайри чаз куьмек гузва. Гьа жигьетдай за квез мад ихьтин чна дамахдай са хабарни агакьарин, чи ватанэгьли, райондин агьали, исятда патарал алай кас, генерал, БАМ-ра кӀвалахнавай зурба ихьтин кьегьал хва Салман Расулович Бабаева райондин и тӀегъуьндин гьаларихъ галаз, райондин санитарно-эпидемиологический гьалар хъсанарун патал райондин фондуниз 5 миллион манат пул янава накь. Яни садрани район, жуван районвияр патарал алатӀани, фикирдик квачиз амукьдай туш. Гьамиша куьмек гузвайди. Амма им система туш, гьелбетда, гьамиша мергьеметлу инсанри куьмек гун. Гьукуматдин системани дегиш жезвайди квез аквазва. Эгер районда са йисуз кьве школа эцигиз гатӀунватӀа, им акӀ лагьай гаф я хьи, райондин ва Дагъустандин гьалар михьиз дегиш жезва лагьай гаф я. Зун маса объектрикай рахадач, маса объектрикай рахазвач, районда гъиле кьунва. Амма школайрин месэлаяр заз квез лугьуз кӀанзава. Мад за са ихтилат хъийин, юлдашар. Исятда тӀегъуьндин гьалара экономика тухун регьят туш. Экономикадиз зарар хьанва, зарар жезва. Амма гьа са вахтунда, гьа и четин гьалара чна чи къуватар сад тавуртӀа, куьне квевай жедайвал, гьуьрметлу директорар, инсанрал агакьар тийиз хьайитӀа авай гьал-агьвал, инсанри чпи чеб хуьн патал кӀвалера ацукьун тӀалаб тавуртӀа, диде-бубайрихъ галаз кӀвалах тухун тавуртӀа, куь выпускникрихъ галаз, куь ученикрихъ галаз кӀвалах тухун тавуртӀа, Са администрациядивай, са оперативный штабдивай са шейни жедай туш. Исятда къенин юкъуз, къенин малуматралди, рекъемралди чи духтурри 70 кас начагъ хьанва тӀегъуьндикди. И азар чкӀун акъваз жезвач, терсина артух жезва. Ибур вири чи зайифвилин нетижа язва. Инсанрини яб гузвач, оперативный штабдини бес кьадар кӀвалахзавач. И гьалара куь къуват, директорар, квез чкайрал гьуьрмет ийизвайди я хуьрера, куь къуват главайриз герек я. За тӀалабда хуьрерин главайриз куьне куьмек гун. Гьабурухъ галаз санал и женгиниз экъечӀун. Куь женгиниз экъечӀун язва куь кӀвале хьун, куьне куь хуьн, куь мукьва-кьилияр хуьн, куь диде-бубаяр хуьн, куь аялар хуьн. Гьадалай чӀехи куьмек чаз кӀанзавач. Мукьув жезва сувар. Чи рикӀ алай сувар, сив хуьнин сувар. Гьелбетда, и суварин вилик инсанри ибадатар ийизва, иман кӀеви ийизва, сивер хуьзва. И чими вахтунда сив хуьн имани зурба кьегьалвал я. Аллагь рикӀел хкизва. ЧӀуру кӀвалахар акъвазарна, къени кӀвалахар ийиз алахъзава инсанар. И суварин вилик за квез эвелни-эвел мубаракзава и сувар чеб тухун. За квез мубаракзава кӀелунин йис акьалтӀарун. Четин гьалар арадал атанатӀа, атанватӀани, куьне кьил-кьилел алаз, дуьз къайдада тешкилнава санлай къачурла кӀвалах. И сувари чаз къалурнава хьи, мад сеферда чи халкьдин руьгь михьи тирди, иман кӀеви тирди, куьмекар гуз артухвал авайди, мергьеметлувал авайди, сада садаз куьмек гуз кӀанзавайди. Ибур вири чи инсанрин камалвилин, саваддин, чирвал хьунин ва бинедин нетижаяр язва. Дибдин нетижаяр я. Са шакни алач, за умудлу ийизва, 1 лагьай сентябрдиз чун школайриз хъфида. Са шакни алач, и тӀегъуьндални чи халкьди гъалибвал къачуда. Амма квевай кӀанзавайди сабурлувал ва гьарда вичел аявал авун ва жавабдарвал хкажун. Жув хуьз хьана кӀанда. ТӀегъуьндикай, стӀалжемдикай. ГьакӀ чавай акъвазариз жеда и азар. Ва чун адетдин уьмуьрдиз, мел-мехъерик, хийир-шийирдик фин-хтун хъхьун патал. Чаз аквазва инал са бязи регионра, чи гьукуматда, иллаки Москвада, тӀимил кьван кьезиларна карантиндин месэлаяр. Вучиз лагьайтӀа динамика хъсанди жезва. А чи патара терсина пис жезва. Гьикьван пис хьайитӀа, гьакьван кӀевивилерни жеда. Чна исятда постар агалда, кьвед-пуд юкъуз къан къене туьквенар агалда, сурар агалда. Гьавиляй квевай тӀалабзава за, сурарал фин тавун, кьейи хайидал фин тавун, фейилан инсанар, акуртӀа инсанар гъавурда тун. Вучиз лагьайтӀа куь директорар я, куь хуьре вилик-кьилик галай инсанрихъ галаз авайбур я. Сив хуьнин сувар, за тӀалабда хизанрихъ галаз кӀвалера къейд авун, кӀвалера хьун, кӀвалера экъечӀ тавун. Вучиз лагьайтӀа сурарни агалнавайди я, мискӀинрани кас авай туш. МискӀиндин жемятдин кпӀарни за тӀалабда кӀвалера авун. Вичин къайдаяр авайди я, къайдаяр чи динэгьлийри агакьарнава. Са шакни алач, ибур вири алатдайди. Ибур алатун патал чун савадлу инсанар тирди, камаллу инсанар яз тарихда гьатнавайди къалурдай вахт алукьна, юлдашар. Исятда чаз Аллагьдини ахьтин мумкинвал ганва, им чаз имтигьан я, чи халкьдин бинелувал къалурун, лезги ягь-намус къалурун. Инал за ихтилатар акъвазарда, юлдашар, квез алукьзавай сив хуьнин сувар мубарак хьуй. Куь кӀвалера эвелни-эвел ислягьвал, бахт-берекат, дуьзвал, гьахъвал, инсанвал, мугьманпересвал хьурай. Куьне куь хуьх ва куьнни Аллагьди хуьрай. Сагърай, чухсагъул.